ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី phrasal verb grow up តើ grow up មានន័យដូចម្ដេច grow up មានន័យថាយើងធំដឹងក្តីឬក៏យើងធំពេញវ័យតើឡើយយើងទៅមើលឧទាហរណ៍ដែលប្រើ phrasal verb មួយនេះទាំងអស់គ្នាឧទាហរណ៍ទី1 I grew up on a farm I មានន័យថាខ្ញុំ grew up មានន័យថាធំដឹងក្តីឬក៏ធំពេញវ័យ on a farm farm មានន័យថាចំការ I grew up on a farm មានន័យថាខ្ញុំបានរស់នៅធំដឹងក្តីនៅឯចំការ I grew up on a farm I grew up on a farm I grew up on a farm តើយើងទៅមើលឧទាហរណ៍បន្ទាប់ What do you want to be when you grow up What do you want to be What do you want to be មានន័យថាតើអ្នកចង់ក្លាយជាអ្វីឬក៏តើអ្នកចង់ធ្វើអ្វី When you grow up When មានន័យថានៅពេលដែល You មានន័យថាអ្នក Grow up មានន័យថាធំពេញវ័យ What do you want to be when you grow up តើអ្នកចង់ក្លាយជាអ្វីនៅពេលដែលអ្នកធំដឹងក្តី What do you want to be when you grow up What do you want to be when you grow up What do you want to be when you grow up តើឡើយយើងទៅមើលឧទាហរណ៍មួយទៀត I want to be a writer when I grow up I មានន័យថាខ្ញុំ want មានន័យថាចង់ to be មានន័យថាក្លាយទៅជា a writer មានន័យថាអ្នកសរសេរ when មានន័យថានៅពេលដែល I មានន័យថាខ្ញុំ grow up មានន័យថាធំពេញវ័យឬក៏ធំដឹងក្តី I want to be a writer when I grow up ខ្ញុំចង់ក្លាយជាអ្នកសរសេរនៅពេលដែលខ្ញុំធំដឹងក្តី I want to be a writer when I grow up I want to be a writer when I grow up I want to be a writer when I grow up តើឡើយយើងទៅមើលឧទាហរណ៍បន្ទាប់ I grew up in Cambodia and now I live in America I មានន័យថាខ្ញុំ grew up មានន័យថាបានធំដឹងក្តីឡើង in Cambodia នៅឯប្រទេសកម្ពុជា and មានន័យថានឹង now មានន័យថាឥឡូវនេះ I មានន័យថាខ្ញុំ live មានន័យថារស់នៅ in America មានន័យថាសហរដ្ឋអាមេរិក I grew up in Cambodia and now I live in America ខ្ញុំបានធំដឹងក្តីឡើងនៅឯប្រទេសកម្ពុជាហើយឥឡូវនេះខ្ញុំរស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិក I grew up in Cambodia and now I live in America I grew up in Cambodia and now I live in America I grew up in Cambodia and now I live in America តើយើងទៅមើលឧទាហរណ៍បន្ទាប់ It's time to grow up You're an adult now You need to move out of your parents' house It's time to grow up មានន័យថា
ដល់ពេលដែលអ្នកត្រូវធំដឹងក្តីហើយ You're មានន័យថាអ្នក an adult now មានន័យថាអ្នកក្លាយទៅជាមនុស្សពេញវ័យទៅហើយដូចអ្នកដែលមានវ័យចំណាស់ You need to move out of your parents' house. You មានន័យថាអ្នក need to មានន័យថាត្រូវតែ move out of មានន័យថាចាកចេញពី your parents' house មានន័យថាផ្ទះឪពុកម្ដាយរបស់អ្នក It's time to grow up. You're an adult now. You need to move out of your parents' house. ដល់ពេលដែលអ្នកត្រូវធំដឹងក្តីហើយឥឡូវនេះអ្នកមានវ័យចំណាស់អ្នកត្រូវតែចាកចេញពីផ្ទះប៉ាម៉ាក់របស់អ្នក It's time to grow up. You're an adult now. You need to move out of your parents' house. It's time to grow up. You're an adult now. You need to move out of your parents' house. It's time to grow up. You're an adult now. You need to move out of your parents' house. តើយើងទៅមើលឧទាហរណ៍បន្ទាប់ Teenagers don't always listen to what you say, but don't worry, your son will grow up eventually. Teenagers មានន័យថាមនុស្សវ័យជំទង់ don't ចេញមកពីពាក្យ do not មានន័យថាមិនធ្វើអ្វីមួយ always មានន័យថាតែងតែ listen to មានន័យថាស្ដាប់នៅក្នុងករណីនេះមានន័យថាស្ដាប់បង្គាប់ to what you say what you say មានន័យថាអ្វីដែលអ្នកនិយាយ but មានន័យថាប៉ុន្តែ don't worry មានន័យថាកុំព្រួយបារម្ភអី your son មានន័យថាកូនប្រុសរបស់អ្នក will grow up eventually មានន័យថានឹងធំពេញវ័យដូចចាស់ទុំចាស់គំនិតនាពេលខាងមុខ Teenagers don't always listen to what you say, but don't worry, your son will grow up eventually. Teenagers don't always listen to what you say, but don't worry, your son will grow up eventually. Teenagers don't always listen to what you say, but don't worry, your son will grow up eventually. តើយើងទៅមើលឧទាហរណ៍មួយទៀត Children grow up so quickly. Children មានន័យថាកូនក្មេង grow up មានន័យថាធំដឹងក្តីឬក៏ធំពេញវ័យ so quickly មានន័យថាយ៉ាងឆាប់រហ័ស Children grow up so quickly ក្មេងៗធំដឹងក្តីយ៉ាងឆាប់រហ័ស Children grow up so quickly. Children grow up so quickly. Children grow up so quickly. តោះឥឡូវយើងទៅមើលឧទាហរណ៍ចុងក្រោយរបស់យើង My parents feel like I still have some growing up to do. My parents មានន័យថាប៉ាម៉ាក់ឬក៏ឪពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំ feel like មានន័យថាមានអារម្មណ៍ដូចជាឬក៏មានអារម្មណ៍ថា I មានន័យថាខ្ញុំ still have មានន័យថានៅតែមាន some growing up to do មានន័យថាម្នាក់នឹងមិនទាន់ធំដឹងក្តីពិតប្រាកដដូចមានលក្ខណៈដូចជាកូនក្មេងនៅមិនទាន់ចាស់ទុំចាស់គំនិត My parents feel like I still have some growing up to do. ប៉ាម៉ាក់ខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំមិនទាន់ធំដឹងក្តីទៅតាមវ័យរបស់ខ្ញុំ
My parents feel like I still have some growing up to do. My parents feel like I still have some growing up to do. My parents feel like I still have some growing up to do. មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំបានឡានសូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជម្រាបលាបាយ